Corran amigos, este compresor silencioso de la marca Milwaukee está solo a $95 ahorita en Home Depot. Estos normalmente están a $380 y no importa lo que diga la etiqueta ahorita porque están en una liquidación secreta. No todos los Home Depots lo van a tener a este precio, pero con el sistema de inventario de mi grupo puedo ver el precio y el inventario de cada tienda. Si quieren acceso al sistema de inventario, dejen la pregunta ¿cómo me puedo unir al grupo en los comentarios? Y si quieren que revise su área, dejen su código postal en los comentarios y les mando un mensaje privado. Hasta la próxima amigos.